Ydych chi'n droed yr agwedd mewn gweddi. O Dduw holl y lleog ag graslon. Diolch am y cyfle yma nawr i ddod gyda fron ac i ddoli, ac i ddod yn enw Iesu ac i dod i glywed gwirioneddau am yr arglwydd. Yn gofyn nawr i ti o Dduw i gymorth ni efo gyda ni, a bendithio ni yn y galon yn y dyn o ddi mewn. Yn gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen. Emyn rhif 28. Pa le, pa fod dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Gadewch ni i sefyll i ganu. Emyn rhif 28. Croeso i'n gwasanaeth y prynawn yma. Fi lluniaeth ar gael ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd fel arfer. Cod gweddi nesaf fydd y trydydd nos Iau mis Gorffennaf, sef nos Iau 17fed o Orffennaf. Ac y sydd nesaf, Alun Hayam fydd yn pregethu gyda ni y sydd nesaf. Gymerwn ni'r casgliad nawr wrth i ni ganu emyn rhif 461, aros eistedd i ganu emyn rhif 461.
Mae darlleniad o llyfr Daniel a penod 5. Llyfr Daniel, penod 5. Dechrau gyda adnod 13. Daniel 5, adnod 13. Yna y degpwyd Daniel o flaen y brenin, a llefarodd y brenin a dywedodd wrth Daniel. Aet y di yw Daniel yr hwn wyt o feibion ceithglid Juda, a rhai a ddig y brenin fy nhad I o Juda. Mae fi glywais sôn amdanat, fod ysbryd y diwiau ynylt, a chael yno ti o leini, a deall a doethineb rhagorol. Ac yr awr hon, dygwyd y doethion, yr astronomyddion o'n blaen I ddarllen yr ysgrifen hon, ac I fenegu I mi ei dehongliad. Ond ni fedrent ddangos dehongliad y peth. Ac mi eglywais amdana ti, y medru dehongladau a datod llymau. Ar awr hon os medru ddarllen yr ysgrifen, a sbysu I mi ei dehongliad, tydi a wisgyr a phorffor, ac ag ei gadwyn air am dy wddf, ac ag ei lywodraethu yn drydydd yn y deyrnas. Yna atebodd Daniel ac a dywedodd o flaen y brenin, bydde dy roddion I ti, a dod dy anrhegion I eraill. Hynny, yr ysgrifen a ddarllenaf i'r brenin, a dehongliad a ysbysaf iddo. O frenin, y diw goruchaf a roddes I Nebuchadnezzar, dy dad, di frenhinaeth a mawredd a gogoniant ac anrhydedd, ac oherwydd y mawredd a roddasau efe iddo, y bobloedd, y cenhedloedd a'r eithoedd oll. Oedd yn crynu ac yn ofni rhagddo ef, yr hwn a fynnau a laddau, ar hwn a fynnau a gadwau yn fyw. Hefyd, y neb a fynnau a gyfodau, a'r neb a fynnau a ostyngau. Eithyr pan ymgododd ei galon ef, a chaledi o'i ysbryd ef mewn balchder, fe a ddysgynodd o orseddfa ei frenhiniaeth, a'i ogoniant a dynasad oddi wrtho. Gyrwyd ef hefyd, oddi wrth feibion dynion, a gwneithwyd ei galon fel bwysfil, a chyda'r asynod gwylltion yr oedd ei drigfa, a gwell a porthasant ef fel eidion, a'i gorff a lychwyd gan blith y nefoedd. Hyd o'n I wybu, mae y diw goruchaf oedd yn llywodraethu ym mrenhiniaeth dynion, ac yn gosod arni y neb a fyno. A thithau Belshazzar ef a bef, ni ddarostyngais dy galon, gwybod ohonod hyn oll. Eithyr ymderchefaist yn erbyn arglwydd y nefoedd, a llestri ei di ef, a ddygasant ger dyfrondi, a'i thithau, ath dywysogion, dywragedd, ath ordderch adon, a fysach wyn ynddynt, a thi a foliennais diwiau o arian ac o air, o bres, heian, pren, a maen, a rhai ni welant ac ni chlywant, ac ni wyddant ddim. Ac nid anrydeddais y diw, y mae dy andl di yn ei law, ath holl ffyrdd yn eiddo. Yna yr anfonwyd darn y llaw oddi ger ei fronif, ac ysgrifennwyd yr ysgrifen hon. A dyma'r ysgrifen a ysgrifennwyd. Mene, mene, tekel, yw ffarzyn. Dyma ddehongliad y peth. Mene, diw arifodd dy frenhiniaeth ac a'i gorffennodd. Tekel, ti a bwyswyd yn ei cloriannau ac a'i gaid yn bryn. Perez, rhanwyd dy frenhiniaeth a rhoddwyd hir mediaid a'r Persiaid. Yna gorchmynodd Belshazzar a hwy a wisgant Daniel a phorffor ac a chadwyn air am ei wddf. A chyhoeddwyd amdano y byddai fe yn drydydd yn llywodraethu yn y frenhiniaeth. Y noson honno, y lladdwyd Belshazzar, brenin y Caldead, a Dareius y mediad, ac ymerodd y frenhiniaeth
ac y fe yn 2 blwydd a 30 oed. Amen. Bydyddir yr arglwydd darlleniad a'r sanctaidd. Gadewch chi'n droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd Dduw, unwaith eto, dyn ni'n troi ato ti. Ti yw y Duw holl a lluog, y Duw yn teyrnasu dros pob peth. Y Duw oedd yn teyrnasu dros Belshazzar a Nebuchadnezzar a Daniel yn yr amser hynny. A'r un Duw sydd yn teyrnasu dros ni heddiw. Ac o arglwydd, dyn ni'n edrych ar y gymdeithas yn debyg iawn i Belshazzar, yn ysgeilus a pethau Duw, yn byw am bethau'r byd. Does dim llawer yn newid felly. Ond o arglwydd wyt ti wedi dangos gras i'r rhai. Ac yn o Dduw, dyn ni'n dod oherwydd y ras, oherwydd dy nerth a dy waith yn ein calonau ni. Dyn ni'n dod gyda fron yn enw Iesu. Yn gwybod o Dduw, mor dywyll a mor ddrwg yw ein calonau. Ond mae gwaed yr Iesu yn golchi colonnau drwg a colonnau dion yn wyn ac yn berffaith, ac yn golchi ffwrdd y pechod yn gyfan oll, ac bod y cyfan yn drwydl, a does dim pechod ar ôl, dim condemniad. Ac o Dduw, dyn ni'n plygu'n pen fel pechaduriaid, a dyn ni'n diolch o Dduw i ti am gwneud hyn. Ac yn gwneud yn bosib fod yna oedfa, bod pobl yn y bywyd yn dod ynghyd y prynawn yma. Yn gofyn ti bendithio dy bobl, i ti gofio nhw yn y byd drwg yma. I ti gofio dy bobl o Dduw, i ti gadw nhw, i ti wedi addo gwneud hynny, i ti wedi achub ni a wedi addo yn cadw ni. A felly o Dduw, dyn ni'n edrych ato ti, fel y Duw ffyddlon a Duw gwir, i wireddu dy addewidion. Yn gofyn fydd yr efengil yn lledaenu ac yn cerdded ymlaen, ac yn cynyddu yng nghalonnau dynion. Dyn ni'n ystyried sut mae efengil gallu ehangu a lledaenu, ond trwy galonnau pobl. A dyn ni'n gofyn i ti ddod ac ymweld â phobl, a cymeryd yr efengil i'w calonnau. A'r calonnau sydd yma ynghyd heddi, bydd yr efengil yn cyrraedd bob calon sydd heb yr Iesu, ac yn cyrraedd y calonnau sydd gyda'r Iesu hefyd. Byddwn ni gyd fel un yn yr Iesu. Dyma'n dymuniad a'n gweddi ni hefyd. O Dduw, wyt ti'n gallu gwneud hyn? Wyt ti'n Dduw sydd yn achub? Pa fath o fyd bydde fe o arglwydd, heb ychubiaeth, heb yr efengil? Ond mae prynawn yma yn dysiolaeth bod pobl yn cael ei newid trwy nerth a gras Duw. Gofyn nawr o Dduw i ti fod gyda ni, i'r awel o Dduw, i symud gyda'r gair yn y prynhawn yma sydd yn brynhawn twym ac yn drwm falle chydig bach. A i ni dimlo nid yr awel y gwynt gymaint, ond awel yr ysbryd. Yn gofyn bydd yr ysbryd yn symud yn calonnau caled ni. Mae'n anodd iawn i symud y galon. Ond wyt ti mewn chwinciad o Dduw yn gallu gwneud hynny. Wyt ti'n gallu dod yn sydyn iawn, ac yn sydyn mae pob peth yn wahanol. Wyt ti'n gallu agor llygad, ac ar ôl agor y llygad, mae pob peth yn wahanol. O Dduw, dyn ni'n gwyddio ti felly i agor llygad, ac bydd y llygad hynny'n gweld pechod, yn gweld y gweredwr, ac yn dod felly, yn dod at y pethau gwir. O Dduw, dyn ni'n gofyn hyn nawr, ac yn gofyn ti gadw ni fel pobl, yn agos i ni. Byddwn ni ddim yn cyfeilorni, a ddim yn crwydro i ffwrdd, ond yn agos i ti gyda calonnau tyner a calonnau triennus, caredig. Dyn ni'n gofyn i ti o Dduw i wneud ni'n oslingedig, bod ni gyda'r holl yr rhinweddau yma, yr rhinweddau dyn ni'n gweld yn y Cristion. Bydd e'n oslingedig ac hefyd yn brydferth. O felly o Dduw, dyn ni'n gofyn i ti i wneud y gwaith yma nawr. Todda i'n calonna ni, dyn ni'n gweddio. Siarada i'n calonna ni. Bydda gyda ni o Dduw mewn presenoldeb. Yn gofyn am
y presenoldeb mawr. Mae'n beth mawr dyn ni'n gofyn amdano. Gofyn i Dduw i fod gyda ni. Os ym llawer yn gofyn hynny nac yn cael hynny, ond ni'n gofyn o Dduw i ti fod gyda ni. Ac yn enw Iesu a gwaredwr, yr un sydd yn achubwr y neidiau, yn enw fe yn y gwaed ac yn ei enw a'i heiddiad ef yn gyfan oll. Gofyn y cyfan yma yn enw Iesu. Amen. Mae gadewch ni ganu emynrhif 186. Nid oes pleser, nid oes tegan. Gadewch ni sefyll i ganu emynrhif 186.
Mae'r testyn sy'n gen i yn llyfr Daniel ar y 5 benod ar y 7 adnod ar 20. Tua bwyswyd yn y cloriannau ac at gael yn brin. Mae'r gair pwyso yn boblogaidd iawn. Mae'r rhai eisiau ennill pwysau. Mae'r rhai eisiau colli pwysau. Ond fan hyn, faint ydych chi'n bwyso yn ysbrydol? Dwi'n ni'n meddwl chi'n neud yr un peth â fi. Pan fyddai'n mynd am bertroi i dre ac yn gweld pobl yn cerdded yn hawdd nôl ac ymlaen, nôl ac ymlaen. Yn rhedeg i siopa, prynu pethau a parseli, digon diniwed falle, ac yn neis i gweld yn symud ac yn hapus. Ond dwi'n meddwl faint o'r rhain sy'n meddwl am Dduw. Ac yn ddiweddar, mae yna gêm wedi bod yn does rhwng un gwlad a'r llall. A da chi'n gweld y miloedd. Wel, maen nhw'n moliannu. Maen nhw'n moliannu'r bêl. Beth gall pêl wneud iddyn nhw? Be all pêl wneud? A mae cwbl yn dibynnu ar pwy ochr sy'n well na'r llall. A pwy sy'n mynd i gofio hynna ymhen 100 mlynedd? Fydd dim sôn am y peth. Ond ble fydda nhw, tybed? Ble fydda nhw? A'r cwestiwn fydda'n dod i fy meddwl i yw hyn. Faint o'r rhain fydd yna nefoedd? Faint fydd yn uffern? A yna dod i feddwl, ydyn nhw'n credu mewn Duw? Sut mae'n bosibl i weld creadigaeth cymhleth fel hon a creaduriaid cymhleth fel ni a'n feddyliau cymhleth a'r pethau da ni'n gallu gyflawni a mawredd y bydysawd a dweud fe ddechreuodd efo dim byd a mae'n gorffen efo dim byd. Wel, mae'n ffwlbri. Mae yna rhywbeth a da ni'n credu mae Duw yw creawdwr. Mae'n beth anodd iawn os ydy dyn yn gonest i ddweud gan weiddi na'r awyr, nid oes Duw. Wel, fydd hynna ddim yn upsetio Duw, ond tybed arno bobl yn mentro dweud hynna. Ond synnech chi faint o bobl ydw i wedi cael sydd dod at derfyn eu hoes ac yn sydyn, maen nhw'n dechrau meddwl am Dduw, ond nid bob un sydd yn gallu meddwl am Dduw. Mae'r rhai yn marw efo dicter. Is i weld rhywun unwaith, a ffein iawn. A ges i at y gwely nesaf, ac oedd o'n rhegi, ac oedd eithaf dos efo dy Iesu rôl arall. Ac oedd o gynna fo'n diwrnod i fyw. A ni'n meddwl, oedd o'n ystyried. A wedi digio hefo Duw oedd o. A wedi digio. Wedi gofyn i'r rhai, dwi'n nabod yn dda, i ofyn i ddod i'n rhai yn capelu y gwasanaethau ni. A maen nhw'n bobl neis, garedig, galluog. A wy'n sôn am capel, chyd beth wy'n gael? Maen nhw'n cered off. A ddim yn siarad am dridiau. A ni'n meddwl, beth sydd yn setio nhw gymaint? Bod yna rhywbeth ar ôl marw. Ydych chi'n meddwl mae rhyw grwydro mewn gwacle i'w? Nawr, mae perthynas i fi ochr fy mam ac o'r teulu yna dall crefydd yn diwedd oedd o'n neud mwyn ac iawn gyda Darwin Huxley fi yno. A ddarllenes i oedd y llyfr yr rhyd i brynu oedd yn 70 pint. A ddarllenes i yn ei eiriau hun oedd rwy'n disgwennu beth o'n dweud i funudau ola. O hwn wedi cael cynnig i gladdu yn Westminster Abbey o gwrthododd, oedd o'i gonest yna. A dyma fo'n dweud fel hyn, i fi cael cofio'r geiriau'n iawn. Wel, dyma ni te. Dyma'r diwedd.
Tywyllwch, antur, dim byd, gwagle, na fi, hoffa fi, gybai. A marw. Liciech chi farw fel la. Liciech chi farw fel la a cwrdd â Duw fel la. A Duw yn dweud, o gen ti'n byd i ddweud wrtha fi? Dyn byd o gwbl. Ac eto, da ni'n meddwi ar bethau bach fel pel. A ni'n meddwi arnyn nhw. Ac yn sy'n cicio pel. Da ni'n addoli nhw. Wel, maen nhw'n glyfar achos nhw'n beth swn i'n eisiau bob tro. Ond maen nhw'n glyfar gael ei cicio hi. Ond addoli. Addoli. Beth fel yna. Mae'r hai yn addoli'r ddiodfeddol sydd yn waith ac offeriau. Ac yn y blaen. Ac yn y blaen. Anoeth yw anwybyddu Duw. Ser hynny, mae ein calonau yn caledu yn hawdd iawn. Mae'n anodd i fi fod yn bersonol achos fi'n nabod chi gyd, ond allai ofyn y cwestiwn fos o'n i'n gofyn, nid i chi'n unig, ond i'r rhai sy'n gwrando ar y we. Ydych chi... Ydych calon chi'n galed? Os y gornel fach yn y calon, fydda Duw apelu ato. Oes na tybed? Oes na tybed? A mae marwolaeth heb Dduw yn drychu'n ebus. Peth ofnadwy yw hynna. Ddim un sydd yn sylweddoli fod dyd y farn yn ei aros. Dwi'n cofio unwaith aros yn tu capel a hewraig. Oedd hi'n cofio diwygiad ac yn siarad amdano. Ond mae'n dweud o'n golygu dim byd i fi, chi o? Nac oedd wir. Bydd da chi'n pregethu ar yr atgyfodiad, mae'n dweud. O dw, mae'n fi. Da chi'n ei gredu fo? O dw, bydd da chi'n credu? Dim byd o'n ei. Da ni'n marw fel cath ac i, mae'n dweud. A dyna fo. A da chi'n cadw ti capel o fi. A dyna bydd da chi'n credu. Ie, dyna'r cwbl, mae'n dweud. Yna ben ni. Oedd i gas. Oedd. Mae dydd gras yn cyflym mynd heibio. A chyfle i edifarhau yn diflannu. Yn diflannu. A mae'r rhaid i ni gyfarfod Duw fel barnwr neu fel tad. Mae ddodiwch cyfarfod Duw fel tad. A mae'n croesawu chi gydweud, dere ma machgen i, dere ma merch i. Fel tad, yn hytrach na un sy'n dweud, dos am golwg i. A mae gan Dduw gymeriad, mae o'n lan, da ni ddim. A mae o'n disgwyl oddi wrtho ni sancteiddrw a fedrwn ni ddim. Da ni'n dod yn bryn o ofynion Duw. Rhaid cael perffeithrwydd llwyr. Wel, sut mae cael hwn? Ein gobaith yw Duw yn helpu. Na'r unig gobaith, os na fydd yn mwy na dwyfol ar wahan i hynna, mae hyn yn llawn hanes calon galed. Mae gen i emyn yn hyn. Da ni wedi chanu'n aml. O'n i'n mynd i gapel beth oedd eisiau cael finedd yn ardal Manceinion. Ac o'n i'n hoffi'r capel yn ofnadwy. O'n i wrth y modd yna. O'n i'n colli cwr. Ac eto yn cofio dweud wrth mewn, dwi'n yn siŵr iawn beth dwi'n credu. A'n Duw wedi ddim yn credu fe fi. Ond dwi'n yn deall fe fi. A fe ddwedodd i, wel, dwi'n gweddio o doedd i ddeall. A'r emyn yma oedd yn ychry ni. A gwrandwch arni, da chi wedi chanu lawer o weithiau. Pam bechadu'r cyndyn? Pam y colli denau drud? Mae dy greuwr heddiw'n gofyn, pam yn ymgyndynu cyd? Pam yr ail groeshoed i'r Iesu? Pam na fyny droi a byw? Darfu iddo drosod wedi, dychwel, at y Dduw,
Rydwch ar hwn. Prysur ddarfod. Mae dy ddyddiau. Wel, dwi'n mond 20 neu 20. Na, dwi'n cofio cael bwyd yn yma eto. Cwbl neis iawn. Ond nhw'n 33 oedd ei hoedran nhw o ddau yr un peth. Ond da ni'n gwybod pan ni'n cael swper nhw, y bydden nhw'r wythnos yna'n cael damwain. Yn gadael 2 blentyn bach. A'r ddau'n cael ei lladd. Ond beth yw'r hyfed i? Nid 33 o'n hwnna ge. 100. Ond nhw wedi cyrraedd yr oedran. So da ni'n gwybod beth yw'r oedran. Sy'n mynd fath beth a dweud, dwi'n ifanc am byth. Prysur y ddarfod mae dy ddyddiau. Dyfod y mae angau di. I ti yn ysgafn chwarae. Di rywun mae dy oriau di. Ymhalu y byd y drigfan. Wedi reil y byd ar dan. A gwrandwch ar hwn. O fe enaid. Meddwl weithiau am y siwrna sydd o flaen. Cyn I ddiw dy roi fyny. Cyn I dorwedd yn y bedd. Cyn I angau dy ddychrynu. Mynd adnabod Duw a'i hedd. Wel, bydda chi feddwl hynna, oedd hi'n emyn oedd yn peri arswyd I fi. So ni'n gwybod, bod ni'n crefyddol, bod ni'n credu, eto ni'n gwybod na rhywbeth mawr yn golledig, ac yna mae o'n dod. O beth am y dyn yn sôn amdano chi, o deulu ni, yn marw heb obaith. Wyddech chi, mae gan Dduw ryfedd ffyrdd. Wyddech chi beth ddigwyddodd I blant o? Troi allan I fod yn sefydlu capeli dros y wlad I gyd. Ydyn nhw'n Gristnogion. A hanes y cyntaf, a wrando'r John Elias. A fel o John Elias, oedd na res o fechgyn yn mynd I wrando ar y Methodistiaid ac yn gwawdio, ac yn gwneud sport a sbri, ac yn cuddio I wynebau ni hetia. Ac oedd o'n enwog a fod yn hwn, a fod yn ofnadwy. Ond un diwrnod, dagrau oedd yn yr het, ac fe ddath I gredu, ac yn un arweiniodd yr lleill I fod yn sefydlu capeli. Na chi ryfedd o angrediniaeth digwilydd I gredu gosyngiedig. Mae'n gallu digwydd. A dwi'n sôn o pethau hyn, oherwydd maen nhw wedi digwydd, a maen nhw yn wir. Mae dydd gras yn cyflym mynd heibio, a chyfleiad I farhau yn diflannu. Ond mae'r rhaid cyfarfod a Duw fel barnwr neu fel tad. Y mae Duw yn sanctaidd. Da ni heb esgus. Ni wedi gos ni wedi arfer a chapel. Da ni heb esgus. Ac mae Belshazzar fan hyn, mae o'n ddyn sydd dim esgus I gael. A tam dweud, ni'n wedi gweld dim byd. Chywys I rywbeth amdano fe. A tam dweud ha. A mae Belshazzar yn gwybod cryn dipyn am bethau Duw. Oedd yn frenin ofnadwy. Oedd o'n ddyn drwg iawn. Ei dad oedd Nebuchadnezzar. A'i frawd Nebonidas. Yn blentyn, mi fydda mo'n cofio'r bethau hyn, yn blentyn gwyddau am Israel. Ac am y 4 llanc ifan, Daniel a 3 arall, a ddaeth fel carcharorion a caethweision, ond fe nath y brenin weld bod gallu yna Nebuchadnezzar, a'i parchu nhw. A'r bechgyn hynny 4, diwaroddus iddynt wybodaeth a deall ym mhob disg doethineb, a Daniel a hyfforddai fe ym mhob gweledigaeth a breuddwydion. Nawr, oedd Belshazzar wedi clywed bod Nebuchadnezzar unwaith I cael breuddwyd, ac oedd wedi dychryn, ac oedd ofn yn ei fywyd. A mae Daniel yn esbonio y breuddwyd iddo fo, ac mae o'n hyfeddu. Oedd Belshazzar yn gwybod hyn. Oedd o'n gwybod bod ei dad I cael profiad felly.
atebol y brenin a dywedodd o Daniel, mewn gwirionedd, a gwn mae eich diw chwi, yw diw o diwiau, ac arglwydd y brenin hyn oedd, a datguddiwyd, ac sydd o datguddio dirgelaethau oherwydd medru hon o datguddio o dirgelwch hwn. Yna dro arall, o yna reol di cael ei gwneud i addoli eilyn a air. Ac roedd y bechgyn ifanc yma yn gwrthod tri ohonyn nhw, yn gwrthod addoli. A'r gosb oedd cael eich llosgu farwolaeth. Mae hwnna beth gyffredin yn hanes yr eglwys. Ac yna, wele mae ein diw ni, a dyma beth nhw'n dweud. Neu beth nes yn dweud nhw, gwrandwch eich gymo. Cofwys ar eich yn neud, y plygwch ger bron y delwn, anna gwbl, efo beth yn iawn. Plygwch ger bron y ffwtbolar, bel na, whatever. Gnewch yna, efo beth yn iawn. Wel ne, a mae ein diw ni, yr hwn o'r ydym ni wedi addoli, yn abl, i'n gwaredu allan o'r ffordd, dan llyd boeth. Mae'n gallu achub ni o'r tân. Ac y fi yn gwared ni wrth law o frenin, gallaf wneud hynna. Ond o'n i de, bydd hysbys i ti frenin, na ddolon dy diwiau, ac nac ag yn ymwng i ddelw ac ag ofadaeth. Ac yna, os nad ydy diw yn dymuno ti ffad y tân, dyna ni ddim yn mynd i agrymu i'r delw hwn. A tebol Nebuchadnezzar ar dywedodd, bendigedig yw diw Siadrach, Mesach ac Abednego, o'r hwn anfonodd ei angel ac a ward o farlodd eweision a ymddiriad asant ynddo ac a dorosant ar chymyn y brenin ac ar osod ei cyrff rhag gwasanaethu nac yn grymu ohonynt i un diw ond un diw ei hun. Fi'n edmygu nhw fel, bod nhw'n cael eu rhoi yn y fflama ddaren nhw'n llosgu. Ond ar rwy'n hefo nhw, mae hwn beth rhyfeddol o Belshazzar yn gwybod hyn. Fyddwch chi ddim yn hofio beth fel yna, ond Nebuchadnezzar wedi rhyfeddu am hynny byddai ffodlon brenin gennych yng nghyngor a thormaeth dy bechodau, meddwl Daniel. Fe ath Nebuchadnezzar yn sâl yn feddyliol, ac fe wellodd, ac ar ddiwedd ei oes, dyma beth wedodd o, ac yn niwedd dyddiau, mae fi Nebuchadnezzar a ddyrchefais fy llygaid sy ar nefoedd am gwybodaeth a ddychwelodd a bendithias a goruchaf am olianais a golgoneddus o'r hwn sydd yn byw byth, am fod ei lywodraeth ef yn llywodraeth tragwyddol a'i frenhiniaeth hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Doedd yn amheuaeth i Nebuchadnezzar y tad dod i gredu yn gyfan gwbl yn yr arglwydd yw. Gwyddai Belshazzar hyn. Oedd yn gwybod. Allan dyd o'ch chlywais i ddim erioed, oedd na ddim cyfle yn yn tre ni, neu'n cartre ni, neu pentre ni. A beth oedd gwleid Belshazzar. Be nath o? Wel, mae yna olygfa yma, mae'n un ddiddorol. Maen nhw'n defnyddio llestri air y deml o Jerusalem. A chi beth ofnadwy, mae e fel mynd ar llestri cymyn a cael sport mewn tafarn efo llestri cymyn. Fedrwch chi ddechmygu rhywbeth mwy hyll. Yn y sen, o'ch y gwydra bach fa. Rho 20 o'n nhw'n fi, allan o'n nhw gyd efo cwrw. A dyna beth o'n nhw'n wneud. Gymeron nhw llestri air y deml a'i defnyddio nhw mewn ffordd sarhaus. Yna beth o'n nhw'n wneud, a mae hyn yn cynhyrfu dicter diw. Yr awr honno, bysedd law dyn a ddeithant allan ac a ysgrifenasant ar gyfer y canhwylbren ar galcheb parell llys y brenin, a gwelodd y brenin ddarn y llaw a sgrifennodd. O'n i'n hoff o farddoniaeth erioed, a goroni oed yn ei gwleid Belshazzar wedi disgrifio hyn, y digwyddiad hyn fel hyn. Ar y mur draw o welir, ger gwen y canwyllbren hir, nhw ddigorff ddele anelwig, denig, gul, heb gnawd na gig. Na chi disgrifiad
o'r bys yma yn ysgrifennu o flaen llygad Belshazzar. Fyddech chi'n meddwl fydda hynna dod o fo i'r census. Yr oedd y brenin yn ofnus. Yn ofnus. Yn anniwydio'r lliw y brenin at y wyn, at y welw. A'i feddyliau a'i cyffroesant fel y datodau elwynau ac y curodd ei luniau naeth wrth y llall. Oedd bynnag luniau nhw'n cyrraedd ei gilydd. Oedd oedd dychryn, ond hynna ddim digon. Di dychryn ddim digon. A mae'n galw y swynwyr i weld beth sydd gan nhw ddweud. Ac y mae'r llys yn edrych. Mae'r brenin yn crynu. A mae o'n frenin. Pam mae o'n crynu fel hyn? Ond da ni'n gweld yma galon galed iddo gael ei dychryn. Fedrwch chi ddim dychryn neb i gredu. Fedrwch chi ddim dychryn. Fedrwch chi ddangos iddyn nhw, ond fedrwch chi ddim dychryn. Gras sydd yn dod â nhw at Dduw. Fyddwch chi, wedi si mewn rhywle, fi anghofio'r enw'r ac mae o'n wir. Mae llawer o bobl yn dweud, ond fe arhosa i tan y munud ola. A fe gredai pryd hynny. Ond dyma'r gwir i chi. Mae yna linell. Ar ochr hyn, y mae trigaredd Dduw. A fanna ydych chi'n byw. Mae trigaredd Dduw. A falle bod chi'n mynd i capel, falle bod chi'n Gristio, falle bod chi'n yn credu'r bethau hyn, a ydych chi'n byw yn ei drigaredd e. Falle bod chi ddim yn credu dim byd, ond ydych chi'n byw yn ei drigaredd e. Mae yna myneddgar tuag atoch chi. Mae'n eich tywys chi. Mae'n eich rhiannu da chi. Mae'n eich cyfeillion da chi. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond yn y llinell yma, yr ochr arall yw, di gofaint Dduw. Nawr te, fe'n gaeth i chi. Dau reidir. Mae'n un yn cael ei achub ar y funud ola. Da chi wedi meddwl pam nath y llall ddim? Oherwydd wedi croesi y ffin rhwng trigaredd Dduw a di gofaint Dduw ymhell cyn dod i'r groes. A mae hyn i ni gyd. Da ni ddim yn gwybod pan da ni'n croesi'r ffin lle mae Dduw yn dweud digon, yw digon. A dydy o mos faint da ni'n bilio, dydy o mos faint da ni'n gofyn, digon, yw digon. Fedrwch chi ddim chwarae gyda Dduw. Credwch tra ydych chi yn yr ardal yna o drigaredd Dduw. Ond nad yw croesi'r ffin. Heb obaith yma'n galw am Daniel, y brenhines Cymraeg Nebuchadnezzar sy'n dweud, mae yna ddyn yma, i Daniel di enw fo, fi all esbonio'r geiriau yma'r bys sydd wedi sgrifennu ar y wal. Ac oherwydd cael yna Daniel hwnnw, yr Horoddus Bren, enw iddo Belteshazzar, ysbryd rhagorol a gwybodaeth a deall dehongli breuddwydion ac eglurodd amhegion a data'r clymau, galfer dalun ar awr hon ac a fi addegnis y dehongler. Galw Daniel. A fe geti esboniad o'r gwbl i gyd a na'r peth i setlo. A mae Daniel yn dod. A mae Belshazzar yn nabod ac o'n. Yn meddwl, yna dygwyd Daniel o blaen y brenin, a llefarodd y brenin, a dwi'n meddwl wrtho Daniel, ai ti yw y Daniel hwnnw o feibion ceisgle Juda, yr haeddig brenin yn had i o Juda, yn cofio'n iawn. A mae'r brenin dweud os wneud i esbonio peth yma, gei di wobre, gei di arian, gei di air, gei di hyn, gei di bablogrwydd, gei di le pwysig yn y deyrnas. A mae Daniel, dwi'n mysio dim o'r peth yna. A mae Daniel yn gwrthod ac yn atgoffa Belshazzar o ei dad wedi credu yn yw. Dyma beth mae Daniel yn dweud. Dwi'n mysio dim o dy bresanta ni. Wyt ti'n cofio dy dad? Wyt ti wedi anghofio dy dad? Wyt ti wedi anghofio sut dath dy dad, dyn caled i ddechrau, i gredu? Wyt ti'n cofio hynna?
wyt ti anghofio'r teulu, a mae Daniel yn cyhyddo Belshazzar o bechod mawr. Mae'n dweud, eithaf ymdrechefais yn erbyn arglwydd y nefoedd a llestri ei di ef a ddygasant gert o fron diath i thai, ac ni wyddas nac an y deddiad diw a mae dy anodl di yn ei lawef a'r holl ffyrdd eiddo. Wel, wyt ti'n mynd sylweddoli bod dy anodl di yn llaw diw. Wrth wneud y bregeth yma, neges yma, gofiais i yn bell yn ôl nawr. Faint o'n i'n 38, dwi'n meddwl. A rath i'w salw sydyn arno fi. Oedd ei weld yn derfynol. Ac ond fe ddeis i yn well. A dwi'n cofio mynd i bregethu ac yn mynd i'r pwlpid. A do'n i ddim wedi meddwl amdano fwriadol, dyna'r bregeth oedd gen i. Y Duw y mae dy anadl di ynddo a chi. Y Duw y mae pob anadl da chi'n anadlu heddiw yn llaw Duw. Wel, maen nhw'n eiriau trawiadol. Mae Duw, dyma'r geiriau, mene. Mae Duw wedi terfynu dy deyrnas. Mae wedi wel, ti wedi ennill llawer o wledydd, so fa, na ni, a ben na ni. Dim yn rhagor, dim ceinio rhagor. Tecael. Wedi dy bwyso yn y clorianau a dod yn bryn. Mae Duw wedi pwyso dy fywyd ti yn y clorianau a ti'n bryn. Ti ddim digon da o gwbl. Peres, bydd y deyrnas yn cael ei rhannu rhwng y Mediad a'r Persiad. Dwi'n barod wedi penderfynu bod y holl deyrnas i yn mynd i gael ei rhannu rhwng y ddwy genedl yna, a noson honno bydd Belshazzar farw. Calon galed. Ond oedd ddim dymuniad yna. Fod o'n gwybod cymaint. Nabod Daniel. Nabod y bechgyn ifanc. Cofio'r gwerthiau'r rhyfel. Cofio'i dad yn credu yn niw. Ac yn credu mor bendant hyn i gyd. Hyn i gyd. Mae galon o fel craig. Ac mae wedi croesi'r ffin, eich fawr. Rhwng trigaredd Duw a dicter Duw a doedd dim gobaith. Fy hun, dwi'n credu iddo groesi'r ffin pan nath o ddod â llestri air y deml a wneud sport am ei penna nhw. Fe nath o groesi'r ffin. Mae'n rhai pethau wnaeth Duw ddim i goddef nhw a chi'n croesi'r ffin rhwng trigaredd a dicter Duw. O fe unai meddwl weithiau am y siwrna sydd o flaen. Yna'n olaf heb Dduw. A ydych chi heb Dduw? Ni yma heddiw a'r rhai sy'n gwrando. Yn llyfr Effesiad mae'n dweud, yn disgrifio rhai sy'n heb Dduw, mae'n drawiadol iawn. Eich bod chwi y pryd hynny heb Grist wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel ac yn estroniad oddi wrth amodair a ddewyd heb obaith gennych, heb Dduw yn y byd, chi beth ofnadwy, heb Grist, dim un a ddewyd yn y Beibl yn perthyn i chi, heb obaith, heb Dduw. Fyddwch chi, mae'r gair yna heb obaith, a beth ofnadwy, ydych chi wedi gweld pobl cael newyddion a doedd dim gobaith. Dim gobaith. A dyma ni heb Dduw, heb Grist, diarth, heb obaith, heb Dduw. Beth nawn ni? Dim ond un sy'n gallu helpu ni, yr arglwydd Dduw a'n harglwydd Iesu Grist. A dod i nabod ei drigaredd ef. Chi'n yn gwybod pnawn yma, pa mor agos da chi i'r llinell. Felly wedi ambell un dweud, dwi'n cytuno. Bod na linell, dwi'n cytuno. Ond dwi'n reit yn ganol y trigaredd wy saff.
Chi'n mwyn gwybod? Fatha awr ydych chi oddi wrth y llinell. Fatha diwrnod ydych chi oddi wrth y llinell o drigaredd Duw a dicter Duw. Byddwn yn ceisio casgu rhywbeth o werth i gynnig i Duw am fywyd tragwyddol, a does a ddim byd. Yr ydym yn eisiau trigaredd Duw. Mae'r sefyllfa yn amhosibl. Mae un emyn roed o fel hyn, pe chadu rhyw enw, ni byddaf enw gwell, rwy'n lawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, o byd i garo gêm. Grandwch ar hynna. A dwi eisiau chi fel gyda'ch calon, pe chadu rhyw enw, ni byddaf enw gwell, rwy'n dlawd, hynny di'n ysbrydol, rwy'n frwnt neu rwy'n fudur, dirty. Rwy'n euog, o byd drigarog im. Ond sut a bleau a benafu. A mae'r ateb yn yr arglwydd Iesu Grist. Nid oes gennym bwysau ysbrydol a phechod yn ein tynnu ni lawr. Beth sydd o le? Beth sydd yn cyfri? Dim ond Duw. Nid ydym wedi ei garu. Hyd yn bod chi'n cael clorian fel hyn, ar degor chymyn, car o'r arglwydd Duw a holl ganon ac y blaen, ac yna'r gorchmonion eraill i gyd, ynglyn â chad am y gymodog, a felly mlaen 10 ohonyn nhw. A diolch chi bod chi'n dweud, o, eisiau rhoi gynnig gan ni. A dwi'n hoed yn rhoed yn y clorian. Beth sy'n rhoed yn fan am Duw? Wel, fy nghariad at Duw. Ydy o'n bwysau dim o. O, ti'n mynd i caru fi? O, trio hynted, dwi ddim wedi godi nebu. O, wy'n gweld, wedi godi nebu yn dy galon, ti'n pwysau dim. Dim. Does dim gwerth yno ti o gwbl. A pob peth yn erbyn di. Rwy'n ti wedi methu ar y gorchymyn cyntaf. Pe chadur yw'n henw. Nid oes gobaith am ynediad i'r nefoedd. Fe fedrwch chi guro'r drws a gweiddi a sgrechen a'r chwbl. Ond ni agorir o drws. Ni agorir o drws. Ac am 1000 o flynyddoedd, oeddech chi'n dal i gicio'r drws. A dweud, o'n i yn mynd i capel, o'n i yn licio'r y bobl yna hefyd, o'n i yn ar di'r drws. Ddim yn agor. Ddim yn agor. Nid oes gennym le i Dduw yn ei bywydau. A oes gobaith am achubiaeth. Mae chi'n gallu dweud prawn yma, wi wedi fy achub. A oes gobaith am achubiaeth. Oes maddyddiant am bob bai. A oes hedd am edduguniaeth. Oes maddyddiant am bob bai. Oes me Duw, o'r nef yn eglur, mi ddarperais Aberllawn, y mae hedd a gras a chysur gennym rhoddion parod iawn. Sut mae'r arglwydd Iesu Grist yn gallu achu enaid a niolchgar yr ateb yw, y mae Iesu Grist yn dweud, wi wedi rhoi fy'n hun yn dyledu, wi wedi cadw'r gorchmynion yn dyledu. Wedi cymryd y fethiant ti ar fy sgwyddau. Wi wedi cymryd y gosb ti yn fy nghorff. A dyna'r efengyl. Mae yna ddigon o bobl wneud pregethu yn efengyl am y groes yn gyffredinol, ond ddim ystyr y groes. Talodd yno swm dy ddyled a gwerthfawr waed ei galon friw, yr oen di-euog yn o'n marw, a minnau'r euog yn cael byw. Ydych chi eisiau mynd i'r nefoedd? Wir nawr. Da ni ddim yn mynd hyn, a rhaid fydd hyn nawr. Dwi'n teimlo'n hyn. Dwi'n teimlo'r un peth. Ond dwi yn hyn. A dwi eisiau mynd i'r nefoedd. A dwi'n mynd i'r nefoedd.
oherwydd un peth syml, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy fol oes. A iogrwydd fel mynyddoedd byd, dri'n ganu wrth y groes. Os edrych hwnna i'r dwyrain draw, os edrych hwnna i'r de, ymhlith a fi, neu yn te ddaw, does debyg iddo fe. Haid gweld ein pechod, a edrych a dwi'n hoffi beth dwi'n weld. Ac os da chi'n dechrau meddwl am Dduw, fe ddwedwch chi na, dwi ddim yn hoffi. O fe na i ohirio yn dipyn, na beth peryg, da chi'n gwybod pa mor agos â chi'r llinell. Teimlo cywilydd am rhai o'r pethau da ni wedi wneud, a gwybod ein bod ni yn fethian llwyr, a da ni'n dechrau codi ein golygon at yr arglwydd Iesu Grist. Ond rhaid cael edifeirwch. Ydych chi'n siarad o plentyn sy'n dweud, o reit, ond mae rhaid i fod yn sori. Na, dwi ddim. Mae'n fod yn cyfri dim. Mae'r rhaid edifarhau. Sut berson dych chi? Ti'n iawn? Neis? Caredig? Anwyl? Cas? Hunanol? Eisiau ffordd o'ch hun? Sut berson ydych chi? Ti'n iawn? Rhaid cael edifeirwch, a mae Duw yn helpu ni. A rhaid cael ffydd. Nawr, nid y ffydd, fel da ni'n defnyddio'r gair, bod gen i ffydd, bod y llyfr afara, ond ffydd sy'n dod i'r nefoedd i'r galon. Ni allai dinistio'r ffydd yma, a mae'r ffydd yma yn arwain chi i ymddiried yn Iesu Grist, ein hargwydd. Beth fydd eich diwedd chwi? Oes yna gyfnod pan ydych chi'n dweud, o dwi'n cofio'r man a'r lle, dwi'n cofio dda, fe ddys i mewn typar, o do wir i chi, o fe dorod Duw fi lawr. A ti'n rhywbeth, ges i un menyw, neis iawn yna bod y capall o'n i'n weinidog, dydd hanes sydd dath i. Ac o'n i'n meddwl dim byd bod o'i fach, o teimladau mor gryf gan hi. A meddwl hi, o'n i wedi rhoi treig o lew am flwyddyn neu ddwy'n gwrando arna chi, nid trwy weithredoedd, ond trwy ras, trwy credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A wedi fi hi, wedi cael digon. Goodbye. Wedi cael digon o hyn. A sy'n beth i ffrind, dwi'n mynd dod sy'n nesaf. Ac pan ddath y Sul, mae'n dweud fi'n, wel, wy'n credu a fi am y tro ola. A fi esi. Ac fe weles. Ac fe ddealles. Mae trwy ffydd. A dwi ddim wedi ngadael i. Na'n stori wir i chi. Codi'n golygon at yr arglwydd Iesu. Beth fydd eich diwedd chi cyn i Dduw droi fyny, cyn i dorwedd yn y bedd, cyn i angaid y ddechrynnu, mynd adnabod Duw a'i hedd, mynd adnabod Duw a'i hedd. Ni all enaid farw. Mewn ffordd fyna bitiri. Bydd eich corch iach yna i chi marw, wel, na fe, tywyllwch at yna'r gwbl. Ond, diolch yn gallu. Diolch yn gallu. Na pam, da chi'n teimlo ddwy oed braw yma. Achos mae'r enaid yn tragwyddo, mae'r un peth. Diolch yn ifanc nag yn hen, mae yna. Chi, enaid. A mae'r enaid yna tragwyddo. Enaid gwerthawr. A'n drysor y beth. Pidwch a'i daflu fe uffern. Cynigiwch a'i Grist. A dewch chi mewn i'r nefoedd. Cael trefn i faddau pechod. Yn yr iawn, beth mae Crist yn neud hwnna. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan eich horon. Mae Iesu Grist eich aflawn i hi. Cyfiawnder yn dweud digon. Ardderchog fyddai'r ddeddf. A'r tad yn gweiddi bodlon, yn hollol fodlon.
yn yr iawn, a diolch byth fe seion am yr iawn. Yn awr, hen deulu'r gollfarn, llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn, llawen hawn. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo. Ni chollir neb a gredo, llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. A dyna ni. Mae'n Nebuchadnezzar, a hynny nefoedd, pwy sy'n meddwl, a Belshazzar yn uffern. Oedd yn gwybod digon. Ond fe groesodd y ffin o trigaredd Duw i ddigofaint Duw. Beth amdano chi a beth amdano fi. A fydwn ni ddweud, mae'r afael sicrafru. Mae'r afael sicrafru. A fyddwch chi barod i fyw ac i farw dros ein harglwydd Iesu Grist. Nawr gadewch i ni weddio. Yn diolch i ti o Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist ein bod ni'n gallu troi atat yn ei enw sanctaidd ef ac yn diolch i ti am dy ofal at gariad drosom ni. Ac yn gofyn am bob un sydd yn gwrando a pnawn yma a pawb sydd yma hefyd ac fel bod ni mewn ffordd yn gynulleidfa wasgaredig ac eto mae'r ysbryd yn gallu cyrraedd man hyn, man draw ac yma. A da ni'n gofyn i ti o Dduw, o anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr, ei weithrediadau megis tân o dyddiad ef i lawr. Amen. Nawr, emyn bach. 309 a 310. Na fo, 300. Sefwn ni ganu y ddwy emyn yna. A oes gobaith a wychebiaeth. 309, 310. Ac yn nawr byddwn i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân o gyda ni oll hyd byth. Amen.